Ya Kitutu Chache South nigo besokire na kwemurunganeria ase okong'usanana kw'abarai ase ensemo y'ebunge eyio ekio ekio kiairera amagenderera gotaikeranigwa ase enchera ere ya boronge. Gokwana ime y'omochie obosongo bakoragwa n'omorai bw'ekiombe gia bunge mashinani ekio kimanyekaine buna kikao emerongo ene na isano Sahid Tito nigo baboririe abasae gwesokia ase obonge na kobwata chikura naboigo gwesokia ase obonge erio gochora Abarai abasae abwo barabaikeranerie amagenderero batari goonchoreria gose batari gwanchereria ensemo yende yonsi. Kitutu Chache South hata wewe ukiangalia unaona drama iko ni mingi kwa sahii, drama iko huko ni mingi, maendeleo inaenda kwa jamii side moja ya watu. Kama Ibrahim akiingia, tuliona kazi babake alifanya, hakupendelea jamii yoyote, kala yoyote, dini yoyote, alitufanyia kazi na tuko na imani Ibrahim ako na hiyo roho ya baba yake kushinda hata baba yake, na atafanyia wanagetutu kazi yote ile nye imebakishwa. Mayouth wenzangu, Gen Zs, kura ziko online, si mujitokeze tu muchukue kadi, mujitokeze kwa mashule zote za Bogetutu, wana IBC wako pale, tuchukue kadi. Tarehe ikifika, si Ibrahim ako hapo na sisi na yeye. Tutu baminto, IEBC abanto mbagenderete koregesta kobwata chikura, kura echi ntori kobe ntori koaka chikura online, chikura okoenda egetuo St Joseph's kwagenda Getembe, Kisii Primary, ogende gochia Marani, chisukuru, abanto baminto tobwate chikura. Tonyare goakera ekiongozi gete kura. Amang'ana aya tobwate amange, chidrama chire gusii, para ntobwati, chipara etogotara mpaka abanto togotara ne chibuti gocha etown. Nabasabire abagetutu baminto, tobwate chikura, toake ekura yaito ase toranyare gokonyeka, tonyare konyora oborai obuya, ntotageti drama, intwe totagete amagenderero bogetutu, ase twakorete amagoso, abagetutu baminto twabasabire amabera, twabere ntokoirorera magoso. Ase ensemo ye chikura abamura, gose abasae, chinguru chiaito echikorwa chikura. Bwata ekura, abwo noo chinguru chiao chikorwa. That is, that is where your voice will come from. Gaki togosaba amabera amange, mware gwancha abanto tutu bonsi pi baminto, torere buna tokorera ebinto ebinge iga, tobwaterane, tobe abamo, baminto gaki, mototigare amaega. Tobe okoboko okomo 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 okomo, tobwaterane Nyasae atwanchere iga, iga iga gochia igoro. Mbuya mono omwanchi omorigereria ase ogochora ensoko tibia oborusu.